Mas balioso di un comunidad ta su hende. Anto e hende aki cu ta aki presente, danki duna boso mes un aplauso grandi. Hopi bon. Hopi, hopi bon. E parokia tabata tene tambe un intencion esnan cu a decora, cu nan tabata ke haci tur cos recicla. Anto nan ta mira ta tin cos di palo aki tras, Tin koe di mesa tambe kos ku nan a resiklá, e adornonan, e kos pafó, nan ta mira ku tur kos ta di palu, nan a fèrf tur kos, nan a traha pa pone tur e e druifnan kologá. Tin hopi kos ku nos sa ku tin un trabou, un esfuerso su tras. Mi a bisa nan, un bia mas mi a bisa nan, loke mi a bisa na kuminsamentu, mi ta hopi orguyoso di nan. Pasobra ku su esfuerso, mi ta kere ku boso tur a gosa di un esfuerso di tantu hende, no? Un aplauso pa nan tur ku a hasi un esfuerso grandi, grandi. Keda lantá te anochi, hapi tantu kos pa su parokia. Dios, solamente Dios sa duna bèk. Mi ta spera ku Dios sigui bendishoná boso ku tantu talento, ku tantu kos. Awe a sali eksitoso. Pero for diabièrnè a bisa nan, Mi sa ku ya esaki ta un kos eksitoso. Pasobra ora hende ta traha asina, e kos mester bai bon. Sí òf no? I ku e grasia di Dios, hopi bon. Danki, danki na boso tur un bia mas. Mi rumannan tambe, laga nos yama Dios danki, prome ku mi duna bendishon final, laga nos lanta para un momento, nos tur a gosa, laga nos yama Dios tambe danki pa tur loke El a hasi pa nos i lo sigui hasi pa nos. Mi no ta un cantante pero mi nos tur ta bay canta e Danki Señor no? Un dos tres Danki Señor pa tur loke bo ta haci Danki Señor pa tur loke bo ta haci. Danki Señor pa tur loke bo ta haciendo n'e momento aki den nos curason. N'e momento aki den nos curason. I laga nos gradici Señor. Señor, nos ta yama bo danki. Nos a reuní komo kristiannan, komo katóliko, komo parokiano di parokia di Groot Kwartier. Hende di otro parokianan tambe a bishitá nos, nos ta yama nan danki. Otro hende ku por a bin tambe, danki Señor pa e gruponan ku a bin kanta pa nos, e grupo ku a bin konta su kuentanan, tur nos rumannan ku a bin gosa ku nos, danki Señor Hesus. Danki pa tur e yudansa, pa tur loke bo ta bai sigui hasi den nos parokia. Nos ta pone nos parokia den bo man, nos proyektonan den bo man, Señor. Na final, abo so ta meresé honor i gloria i nos ta traha pa bo, Señor. Nos ta traha pa bo iglesia i nos ke pa nos esfuersonan duna fruta abundante, pero sin bo grasia nan no por duna, Señor. Ta p'esei nos ta pidi bo sigui bendishoná nos i manda bo grasia abundante riba kada un di nos. Laga nos pidi nos Tata cu ta na cielo su presencia y compaña nos y bendiciona nos awe nochi y semper. Nos Tata cu ta na cielo, bo nomber sea santifica. Laga bo reino bini na nos, bo boluntad sea haci na tera como na cielo. Duna nos awe nos pan di cada dia y pordona nos nos debe, mescos cu nos ta pordona nos debedornan, y no laga nos cay den tentacion, ma libra nos di malo. Mama Maria, Virgen del Carmo, bo ta estrella di la mar, guia nos cerca bo Yu Jesus. Mi ta cuminda bo, Maria, yen di gracia, Señor ta cu bo. Bo ta bendiciona denter di muhernan, y fruta di bo barriga, Jesus, ta bendiciona. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pecador, awor y na ora di nos morto. Amen. Señor sea cu boso. Y bendicion di Dios Tata, Yu y Espiritu Santo baha riba boso y keda cerca boso. Cu e compañia di la Virgen Maria, boso bay na paz y bay misa mañana temprano. Masha, masha danki mi rumannan. Grandi pa boso presencia awe nochi. Masha, masha danki.